Honai, tomar ekkan jen manuj goccho, se manuchano puripunno oi janai, ortat ikkunu otte hi, daniyo kajjo sompadon, ortat daniyo, jedokkani tumi daniyo samogri tubeyo, sini dan gorana, bhikkhu songho uddicche, iyenot tomar sompadon olo. Te bego sejedi olode amar pani dalibar agedi hiju hanokkon dhormo hoda alap alochona gorana dorkar. Te Bhogoban Tothagoto Buddho Atribhavitta Mongolo bidire ekkan hoda hoye, "Kalena dhamma savanang etang mangalam uttamang." Somoy mojim, somoy pele dhormo hoda sunona uttom mongol hoye. Hittei dhormo hoda sunona dorkar. Ajkal je hono jonor mon chitto, ortat monan amar sob somoy thik no thai, monan lorsor oi. Te monanore scan guribattei, ortat sob somoy sochetona ragibattei amattun hiju bhikkhu songhottun ba gyani gunittun upodes ba dhormo hoda sunona dorkar. Te sene hi hoi, dhormo hoda mui no hom, jehetu mor ekka problem, gola problem, te mui ekjonore hojem. Te iyot amar bhikkhu songho torobottun amar Anando Buddho Biharor jo assistant hiyong guru ba mor siccho, Aboso Logottor bhikkhu, mui tare ojangor hiju hanokkon ei punyo sobabot ei poribaror suk santi mongolotte ba poribar ujjol edok guri oi se poidene guri hanokkon te iyot Bhogoban Buddhor mulloban upodes bilei dibatte mui tare hojoli gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devatā, sabba buddhanu dhammanu sanghanu bhavena sada sotthi bhavantu te ti. Sadhu, sadhu, sadhu. Te jok, lamba suro hoda batta no nei. Te mui din ekkan Buddhor hito upodes hobatte, hobar akkenedi mui bego age mui Trilokpal Shrestho Mahakaruni Bhogoban Arahatto Samma Sambuddhore mui di ajjur gurinei madalenge juju bondona gorong. Se poredi mui bondona gorong 45 bojor song debo manobor hito suk mongolotte je Bhogoban Buddhor 84,000 dhormo skondo te, ortat tar dhormogan te biledi se 84,000 dhormo skondoreyo mui bondona gorong. Se poredi tomar amar bekkunor kolyan mitro, sroddheyo mor guru bhante, sroddheyo Anandalok Mahathero Mohodoy bhante udijeyo mui hajar hajar koti koti lokkho lokkho sroddha salam mui bondona gorong. Se poredi uposthit pujoniyo onuttor punyokhetro bhikkhu songhoreyo mui bondona gorong otit bortoman bhobissot. Te ecche aro amar hojpeye apon dayok, te je gorot poribaror suk santi mongolotte ecche Bhogoban Buddhor pobitro sotto bani ecche Poritran Sutro sunile aro loge aro bhikkhu songhore siyong dan guribar. Te senotte bekkunore moitri mo hojpana ar ashirbad dinedi tomar bekkuno poribaror suk santi mongol bale dok, ei mor kamona ashirbad gurinei te mui din ekkan Buddhor hito upodesh tomare upokar guribatte jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkena agedi bhante jen hoye Buddhor tumi je Mongol Sutro ikkunu sunila, Buddho se atri prokar Mongol Sutro moddhe hoyede hi, "Kalena dhamma sakaccha etang mangalam uttamang." Somoy somoy suitable time nigilinei, somoy nigilinei dhormo srobon gorana iyen oi hoi uttom mongol. Senotte jara nahi dharmik siloban punyoban manuj, Buddhor sodhorme pujari, sroddhaban dayok dayika, tara hi goron? Edekke gurinei tarar poribar bekkune tara milinei mili, itto sohodom attiyo sojon bondhu bandhob bekkune tara ekko timmang gurinei guri edekke punyo tara ayojon goron. Hiyongot jeinei je dhormo hoda sunonnoi. Enekke gorot dagine dagi, bhikkhu songho dagine dagi dhormo srobon goron. Enoi uttom mongol. Senotte ikkunu tumi je Buddho murti dan gorila, otto poriskar dan gorila, ajarbatti dan gorila, bhikkhu songhore hanukkon oporadi pindu dan guriba. Senotte ene tomar punyo olo, punyo tumi jomela. Te ikkunu punyo ar gyan dibage bak gocche. Te ami sochorachor onek jone dhormo hoda sunibar alsi gore. Hintu jattun nahi dhormo hoda sunibar alsi gore, tattun olode oi eyegan nei, senotte olode dhormo hoda juni sunile, hintu iben do punyo oi, te tumi dan gorila punyo hamela. Hintu gyan ikkunu hingiri obo? Juni dhormo hoda judi no sunode oi, ette dhormo hoda sunibar judi alsi gorile, sekkene gyan no oi. Dhormo hoda sunile olode manje ogyanottun gyanot firi ejon. Ette tarar gyanor battibo tarar iye jala jai. Senotte Buddho aro hoye, "Sunata dharata asarita dhammo." Te ama dhormogan olode, te bana jiguno bhante ami onek kisu programot ba kothin sibor danot, Buddho pujot, jiguno ekko programot, eneki gorot bhikkhu songho dagi dagi ami dhormo hoda suni program mili. Pholona bhante dhormo hoda hole hub gom lage. Pholona bhante sutro hole hub gom lage, hansuk lage. Edokke gurinei ami hoi. Hintu Bhogoban Buddho te ibeno te no hoi. Dhormo hoda ei bana hansugotte, sutro hansugotte noi. Shraddhaban dayok dayika. Buddho hoyede olode sunata, mane je bhante dagi, Bhogoban Buddho gecche guri te je jibito elo, baji elo, tar debo manobor hito suk mongolotte hi golle mongol oi, hi golle omongol oi, ei bisoy gome dale gurinei te detail gurinei te bujei di. Senotte je bhante dagi amar uposthit pujoniyo bhikkhu songhoi tara Buddhor dol dol mane poribar hito suk mongolotte tara ei upodes dibak. Sini hi gora puribo amar, ei tomar se girihigunor sunatta sini tomar gome dale gurinei monan dinedi tumi ekogrota concentrate gurinei guri gome dale gurinei tumi doattun sini suno puribo. Sunone suni tomattun hi gora puribo, sunata dharata. Je hodani bhante dagi ecche tomare ei hoi don. Sini tomattun hi gora puribo? Dharon gora puribo. Bana dharon gorile no obo. Jemon tumi jemon hono hono satro agonne, iskulot jen, iskulo boi hinine hini, bana gorot judi boi hinine hini judi olo somuri toni di oi, ba iskulot no jan, no poron, no obo. Sette tattun iskulot ja puribo, tattun study gora puribo, hada gora puribo, sekkene te gom dale gurine te pass guri jabogoi. Ta jibono sekkene suk santi mongol bale ei jabogoi. Ar nole lega pora judi no parile, sekkene sara jinghanibo duge duge tara gongi ja puribo. Ette je ubodessani bhante dagi dibe, sini gome dale gurine dharon gora puribo. Te dharon gurine guri hi gora puribo? Ei asarita dhammo hoye, sini asoron gora puribo. Je ami tomare, tumi jedokke guri prarthona goccho, se prarthona onusare ami tomare, tumi je prarthona goccho, Bhante sangho vibhuti prodibahaya sabba sampatti siddhiya, duk boi ontorai upodrob omongol groho dos, ta ja kichu age ai, ta sittun mane mukti hebatte, riya hebatte, ei sroddheyo bhante songho amare dore gurine, ekkena amare Buddhor hito udes tumi amare ei pat guri do, ami tomare pat guri de. Te ikkunu, te ami pat guri dena pore tomattun hi gora porette? Sunata dharata asarita dhammo tomattun asoron gora puribo. Jeni bhante dagi hoyon, jeni pat guri don, sini tomattun gome dale gurine, tomattun dharon gurine guri asoron gora puribo. Ar judi asoron no gurile, sekken no obo. Ekta iye pala puribo. Te bana iye sune sune gom lage bile bhante hoide, tar se ki noi. Senotte tomattun gome dale gurine, tomattun sini iye pala puribo. Ta hi golle mongol oi, hi golle omongol oi. Senotte Bhogoban Buddho aro Atri Prokar Mongol Sutro moddhe hoide hi, Asevanā bālānaṃ paṇḍitānañca sevanaṃ, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ei hodagan Bhogoban Buddho hoye. Asevanā bālānaṃ mane olode te murukko manuchunore mane bālānaṃ hoi. Se murukko manuchunore hi gorana, tarare Seba pujo no gorana, hedekke seba pujo, phule pagore hana haddo dinedi seba gorana, sedekke seba noi, Buddho hoye. Te jara nahi odharmik siloban manuj, kormophol bicche no goron, ihokal porokal bicche no goron, bap ma bojjon, buro buri, bhikkhu sramon, ei bojjon no tara, bor bor hoda, oye ojabin, ei murukko, galot adong no adong hoda, ojolo bebunne hoda, ei edekke dhoronor jara nahi bojong manuj, ei oggeni manuj, ihokal porokal bicche no goron, dan sil bhabona tara no goron, oggeni manuj, ei tara bana bojong hamani guri guri tan sob somoi tara bojong hamani tara ludu pudu guri tan, ei dhoronor manuchunore te indi ole peran hotta goron, peran hotta mane gorana bile tara midi pan, ei oggeni manuchuni aide. Te jara nahi peran hotta guribak, jara sur guribak, jara bebisar guribak, mije hoda hobak, ei gal madibak, mojjo gora hanji, ei dhoronor nesa sebon guribak, ei dhoronor manjoloi song no porana, tarare seba no gorana. Seba bolte hi? Te je hamani gorer, je murukko manje je hamani goron, bojong hamani te je gorer, se hamani mui judi goronge oi, te jeni gorer, mui judi seni goronge oi, sekkene duo purim. Jemon Bhogoban Buddho somoy kale, Buddho jekken jibito elo, Jetobon Buddho Biharot thai. Bimbisar raja po olode Ojasutro. Ojasutro te sekkene jibito elo. Ei Ojasutro tar sotapoti oba tar punyo parami elo. Kintu dukher bisoy, ta babe olode hub dharmik, Buddhor sodhorme pujari, ekko hub upasok, ekko mane mohot dangor raja. Ei Buddho sasonot begottun bej polle hiyong dan gocche de olode ei Buddho sasonot, Gautam Buddhor sasonot olode Bimbisar raja, hubon Benuban Buddho Biharan. Hintu eto dharmik ona sotteyo hintu ta pobo ei ekko Changma purbit agede, gom manjor loge berele padi hunno bada pai, o manjor loge berele ladi bada pai. Ei olode Ojasutro bojong somajje loi song purine puri, Ojasutro bad, ei Ojasutro Debodotto bagot purine puri, ei ekhono porjonto te norogot agegoi. Te ta babe jekkene nahi ei Ojasutro iye loi song gocche, Debodotto loi song gocche, Debodotto loi song purine puri te ta babore te jelottun to mari felle. Ei dhoronor guri, sen judi A to Z detail gurinei buji dong oi, ektal time dorkar, sette mui badi short gurinei mui buji dongor. Te hi gocche, Debodotto tar advice-oi, tar hodaloi sunine suni ei Ojasutro ta babore rajagan hari loine loi, te raja udine udi ei ta babore jelot toyegoi, ei hanonot thonei doi, jelot thonei toi, te ta babore bhat paniyo no de ei dhoronor gurinei. Hintu ta babo sidu hono jo mili no pannoi. Te ekdini Ojasutro mokko te pregnant onei oi ba gurobo oye. Oi oi. Te ekdine ei ta sidu Ojasutro te buji agon. Ei raja te olode montri senapoti bek buji agon. Te se motte ta sidu den letter jeye, hagoj jeye, jene je ekkan madi saide olode, o tar moroppo oye. Moroppo onei oi etto mane Ojasutro etto huji oye, etto huji oye, mane te ta rejjoganot hotte, montri bore hotte, "Montri, mor iye rejjoganot hudukkun bhikari manuj agon, hudukkun manuj agon, bek dan dego ja peri, dan hana haddo obab nei. Te jelot hudukkun manuj agon, jelo manuj bekkunore sore don," ei dhoronor guri te iye gocche. Te se motte ei mane eto huji oye je mane posa pai, te hobor pai, hottoman huji. Bap ma bile posa batte jibon dan di paron, ei dhoronor gurinei. Te hono ekko manujottun bile moitri koruna bile nei, ekmatro bile ma babottun homa moitrigan age. Ete jemba ami bhul gotton sat, ma puni jo tara homa gurinei tara mada padi lon si. Ete ami onek kichu bhul guri posa pai, hintu ami no bujana karone, ogyano karone bhul guri. Hintu ma pune jo homa gurinei tara mada padi lon. Esene guri se somoyot ta ma hotte, ei Bimbisaro mokko, Hotte, "O put, sade. E tui ikkunu to mokko, eye guro oneyo, moroppo oneyo. Hoto tui ikku huji anondo feel goror, tui ikkunu huji feel goror. Eye jelo tuku maja be sore dor, hana haddo iba. E thik senekki, e put, tui jekkene, eye pedot tui jormo oyocchi, eye ta po ore bujidatte. Hotte put tui jekkene jormo oyocchi, sekkene mui to abottun, eye mane khema hotte ai, Bimbisarottun, hotte put mui to abottun, denedi baranottun mui rokto hebar mone hoide, ei dhoronor tui jekkene eye jormo oyocchi. Ei te, eye se bujede te hi oye, te tara gorot gunokke lak sekkene eye Moni Rishi sekke than tobosi, te sigune gune dinedi, te khema jekkene eye ta, eye gonat utti, o e pobo jibe jormo oye, oyegi ibe eye ejer, e pobo ta bore mari pelebo, ei dhoronor gurinei. Hintu ami sekkene hobor peye, mui hoyonge put, ibe mari pele no ragebo. Hintu to babe do tore mane iye mari pelebatte no de, tore pudebatte je hoye, e hojpana loi tore e pale tole ane dangor dege gocche. Tui sigon thakkene tor iye abot iye mane ekko iye mane pora utte de. Porabo emon dhoronor mane iye badi oye pakke. E se porabo puchchani to baba suje suje gille goi di. Edokke gurinei put tore iye put tore pale tole ani to baba. Eto hojpana loi tui oneyo hodo huji oye. Ekko posa palana hodo duk. Sette je posa pai, te hobor pai. Hottoman ekkan iye hojpana, iye bap mar hoto ekkan poran pure, sit pure bo mane dege no pacche. Jibon dan di paronne, e senekke posa ba, ei posa batte bap mar di, ei mane jibon dan. Ete mata pita gun ononto gun, emon ekkan ma babar gun ononto, endless mabi no pacche ononto moitri gun. Ete se ma babar, ei ma babar olode ela pela no gorana. Hintu e sotte, buji parotte, o baba more ettoman, mane hojpani more, je pare tole anni, e sotte mane, mane Ojasotru hanette, sogo pani bei guri mane pelatte, e dhoronor guri. O jo, jo, jo bile, babare bile jele tuna no goi, hintu tabe, jele bidire mocche hangurong oye, ta babare tenga badane habi don, bire no pare para, ite songoro mongoro do, e dhoronor gurinei. Haja senette olode sroddhaban dak daga, mui iben hongotte olode, ete Buddho je hoye, "Ajevanassa balanang," mane balana mane murukko manjo. Jodi murukko manjo, iye, jodi pagot jodi pole, tui ajar gom o, ete gom tui dharmik poribaror manuj, iye, manjo poribarottun o hi. Tui jodi bojong somajjebot jodi porocche oi, sekkene tuiyo mane bojong oi jebegoi, sekke duk pebegoi. Ete ei Bimbisar raja, ei pobo Ojasotru te dharmik, ei ta pobo, ei Debodotto. Debodotto saide olode, te hoide olode, te olode Buddho ibatte sai. Buddhore mari na mari, te Buddho obatte sai, sei. Te tui hoide, to babare mari pelene, tui raja obe. Edokke guri te mangochun. Te olode, te bojong somajjore, se bojong manuchchuno jeni goron, te tarar sini no guribatte, te Bhogoban Buddho aro hoyede hi, jemon, iyebot te sabba pabassa akaranang kusalassa upasampada, te ei pittimit joto kichu pap age, je hamani gurinei gorle nijor duk oi, hoti oi, somajor, ma babor mu tole oi, ei dhoronor hamani no gorana, ei hamanittun duro sori thana, te kusalassa upasampada, kusalo mane sompadon gora, je hamani gurinei guri, jemon ei je mui jegun ekkan ham gollung, mui haman gurinei guri, mo ma babe ittojo hudumor, mane, muojo nangojor guri bere paron, dejor jador somajor lab oi, ei dhoronor hamani gorana Buddho hoye. Ete edokke mane gom ham gorana, bojong hamani no gorana. Ete bojong somajjore song no porana, ete bojong murukko manuchunore seba no gorana. Tara je hamani gotton, jara je prani hotta gotton, je sur gotton, je tara bebisar gotton, je mije hoda hodon, tara mot hanji hadon, nesa sebon gotton, ei dhoronor hamani no gorana. Bap ma bojjonno buro buri loi, mane bor bor ei dhoronor, ei galot adong no adong hoda jaji macche, ei ma bap ekdagi maron do, bojong somajjore song gurinei, ei dhoronor bana bole bole mattonan te puk guri lami jandoi, ei dhoronor, ei senotte, te se bojong somajje unoi song no porana, judi song pole jibonano jebogoi. Ete aro hoide, ajebanassa balanang panditananta sevanang, pondit jonore bile seba pujo gorana, pondit jara nahi tara gom dol advice dibak, sot upodes dibak, sigunore bile seba gorana, pujassa pujaniyanang etang mangalam uttamang, pujoniyo bekti honna, je amar bhikkhu sramon, amar ma bap, ei sigunore bile seba pujo gorana. Bana bap ma seba pujo oi, sorgo Brahma lok jei parede. Ei sroddhaban dak deka. Senotte bap ma jekke jekke buro bidde obak oi, ba ei osuk obak, ei bap mare gome dale seba pujo gorana. Ete emon ekko ma bap, ami je ikkunu ei somajot ami ikkunu ei bere pari, ei iben hei pari, sei pari, loi pari. Ami ei hei dangor oide ami har darai, ekmatro amar mama baba dai darai. Hintu mama baba jodi no odo, ami ei songsar ami no delongor, sette ma babor gun ononto gun, sette bohut, se ma babore gome dale seba gorana. Ma babore seba pujo bile, ei mane Brahmalok porjonto jei pare. Te se ma babore ei seba gorana. Te Buddhore jemon bhanter ekkan iye hoda agede, iye Usala bhanter ekkan hoye, te ekkan hoye hoye de. Jemon tumi edekke dan no gorle, dan no gorle tomar iye pap no obo. Jemon bhantere tumi jodi salam no gorile pap no obo. Buddhore tumi salam no gorile pap no obo. Hintu ma babore jodi tumi jodi seba no gorode, sekke tomar hintu pap obo hoye Buddho. Se atte olode ma babore gome dale gurinei seba gorana, ma babore mono duk lagei no dena. Jara nahi ma babore ma mono duk lagei dibak, ei hosto dibak, sogo pani dibak, tara jonme jonme sugi oi no paron, tara jonme jonme dugi, tara jinghani tara iye gurinei, ei gungi jebak noi. Senotte olode iben olode tumi jittur pare olode ei monot rageba, ei monot ei ragene rage tumi eni ei asoron gurinei jibonot suk santi mongol bale toma sidu firi ebo. Senotte olode ecche je tumi aro bhikkhu songhore ecche tumi tomar nijo gorot, iben olode moha dangor punyo ham. Sohoj manje iben ei haman guri no pare. Bhikkhu songhore nijo gorot siyong habana, siyong dan punyo phol. Ekko manje, jiguno manje siyong haibak bhikkhu songhore, tara sera jinis lab goron. Hi lab goron? Ecche tumi je gosa ami pajjon bhikkhu songho. Bhogoban Buddho te jekke baji elo, sekke somoyot tar ma, ei Pajapati Gautami, te hi gocche? Buddhore ekkan te sibor bunine buni Buddhore dan gorette. Hintu Buddho sot goji no loi. Hitte Buddhore gojele jettoman iye tamma punyo lab guribo, sittume punyo lab guribo de songho hedo jodi dan gorede oi. Te senekke guri songho hedo dan gocche. Soyong Buddho, jibito Buddho senekke guri upodes di. Ete ecche mui ei senotte ole tumi je jettoman punyo tumi sompadon gorila, tumi je bhikkhu songhore iye pindu dan goror, aro olode Buddho murti, otto poriskar, je ekko bhante jinis lage, ei attogan jinis ekko, ei ekko sromonottun bhante ode, se jinis tumi je dan gorila. Aro iye Bodh Gaya jeinei je iye ubasigabo, te iye jemon iye jar hale somoyot, mane ei hale dan honi hoide lagette, ikkunu present-ot lagette somoyot, jemon pani dagede hono bor bor jumper bile uye uribekke ekke ei somoyot iye gurinei, jemon lagette somoyot, jemon ami Changma hoi ekku ama Changma hone ikkune dan guri no janon do, jemon ei situation-o sine se ek dagi dagi tara dan goron. Jemon ei attaboran ei upokari jinis, jemon jarottun te bajibo, ei mane dagi, jemon siboran, ta sine ei gurinei somosto. Edokke gurinei tumi ecche ekta tumi ei punyo sompadon gorila. Ei aro siyong dano punyo phole sira je tumi lab gorede hi ayu, borno, suk, progya. Ayu mane ei hono ekko manuj Buddho hotte hi sabbe satta ahare titika, je pranibo haddo no hebo, se pranibo gecche gurinei tar muri jebogoi. Hono ekko prani te haddo sara te no baje, haddo habore. Tumi je bhikkhu songhore je tumi je pindu dan goror, tumi pindu dan gorila, means olode tumi ayugan lamba gorila de, toma nijo ayugan. Ete ecche tomar ei ayu mane lamba, tumi sen punyo olo, ayu bonno, jare mane bonno mane jonme jonme tumi dol iye, mane se dhoronor iye ejon. Ete ami song song je manuj agede ami, jemon hiye dol, dol nei, mile morot, edokke mane pattogo. Te hatto mone no hotte dol guri ebatte, bekkunotto mone hoi. Ete ini olode bekkani kormo, kormo onusare ami jonmo oide. Jedokke kormo guribo, te sedokke phol te lab guribo. Ete gom gorle gomor phol pebo, bojong gorle bojongor phol phol ami obossoi ami ei lab guribong. Senotte olode ei bonno suk, sotsomo suk santi ei mane sindi ei lab guriba. Ayu, bonno, suk, bol, aro sen aro je pela guri de progya, ei geno ei mane tumi ei lab gurila. Senotte olode ecche bhikkhu songhore tumi tomar nijo ghorot jodokkani tumi dan gurinei tumi punyo sompadon gurila. Ecche iben ekkan dol bor dangor punyo tumi sompadon gurila. Te iben olode ektal sadhubad joggo. Te mui iben o hom ekko tomar goro poribarot henekke gurinei olode ekko manjor family te tole pore mane serbo mane hana loi. Te bej gurinei olode serbo hana mui siyen lamba guri mui bujei no dim, jodi bujile sekke somoyo dorkar. Te 10ta bajje. Ete polle olode ekko manuj onek ama ikkunu amar ei Kamalanagarot ba idu dega jai. Ete onek manjor ghor songsar ikkunu bangi jalloi ei elomelo. Hittei manjor niti nei karone. Ete olode gecche gurinei dhormogano lage. Ete bana olode ei ikkunu lega pora, ei bana jena sikke sikkota ei oleyo jon noi. Haje se loge loge jodi dhormo gyanan jodi dhormogan jodi no thele, se manje gecche gurinei bipodot pore. Ete hono hono aro dega jai de, sromon bhante di, ama sidu. Jekkene sromon bhante bakkoi, hu sromon bhante noi, jigun nahi modo edik, drug edik, ekka tara burine etton. Oi maje moddhe iye moto idu dede. Ami Changma unor hajje ekkan olode hi guri di ami. Harakka ami hospitalot no jei. Jekke ami ekke serious osuk obo, sekkene te hospitalot jei di. Sekkene hospitalot gele doctor je dayettun iye hoda heye. Oi sekkene tara padol guri no paron. Ba serious over oye goi. Hono daru hele iye no doribo ar. Te senekke gurinei bap ma hoi, hono hono bap ma ane ekke nije tara iye bole no jino na, ikkunu tara mer hadon. Ei dhoronor haro hoda no suni ar. Sekkene te hiyongot don bari hudu paribo. Sekkene ei no pari. Senotte olode somoy thakke olode oi samo puri ta somoy thakke bile ado jul thakke gado. Somoy thakke sigon thakke na judi jemon bap ma hone, sigon thakke gurogun, sigon thakke jen gore siyen tara, je ai lage tule se ai lage udi jan noi tara. Jemon ei pek mane norom madi, sekke norom thakkene gul golle gul oi, lamba saga jen bane so, bane pare. Jekke doro obo, hangurong obo, hissu guri no pare. Jekke dangor obakkoi, tara nije te ma hoda no sune jekkene, babo hoda no sune jekkene, te ha hoda sunibo, har hoda no sunibo, sekke oye over jeyegoi. Senotte olode, ei olode, ei bekkani olode, ei gorottun olode, ei seni se sigena. Ette mui ekku hoi dong olode serbo hana. Begottun ek nombor hana bo olode modo pagol. Jara nahi mod hade, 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 bai mod hebak, over mod hebak. Se goro poribar jodokke guri hade, hade ei dhoronor gome dale hade, hade tara ghor songsar sej oi jade olode modo pagol. Ei jara nahi mod bej hebak, ghor songsar poribar loi, mok poloi, ei nage muge paro obak. Ei sate mod no hana sroddhaban dak daga. Haja mui no sunongor mo jibonot, ei hono ekko manuj mod hene he, te majon oye, dhoni oye, mui no sunong mo jibonot. Bono sunonge olode, pholona mod hene he, nege muge parok, ei posa balo parok, ei tar ghor songsar goda sej, ei dhoronor senotte olode, ei modo pagol, ei mod no hana, senotte jitto pare sibe mane bondo gorana. Onek agon do senekki, ne iye mod he hui, ei somosto bejal sejal guri guri, nege muge parok. Ekkun olode hara pagol, jara nahi bej hara crazy obak, jiguno game, tenga loi game, jara helebak, siguno ju hara, onek hara age, senotte bej over ei somosto iye obakkoi, agodon dega jai ju hara sekke helan, dan sorom, ei somosto hi bekkani bondo dinedi, jaga jumi bondo dinedi, ei somosto iye goron. Ei olode, ei tararo, ei ghor songsar sej dhongso oi jai. Te aro olode tin nombor olode, ei bojong somajje pagol, jara nahi o mule jen hoyong, ei bojong somajje jara song puribek, ei tara poribarot o, ei ghor songsar sej oi jebogoi sende. Aro ektal lamba gurinei judi mui tanonge, somoy nei senotte. Te aro olode mile pagol. Te mile pagol olode, ba mile pagol ba morot pagol ai. Ba jara sanna guribek, uju Changma hoda, jara nahi bebisar guriba, ei tararo goro poribar dhongso oi jebogoi, senekki mane ikkunu bortomane dega jai. Ette aro olode begolotte sajedi olode, ei hojemme olode, Ei ikkunu present-ot ikkunu mui mone goronge manuj ikkunu sodor olode ai. Tottun judi no thele sodor nei, sodor olode ikku bei bondhu itto so hudumo, sodor judi, sodor mui mone goronge ikkunu tenga obo, ikkunu present-ot dega jai de. Tottun judi jekkene tui judi ekkena majon obo, tenga poije thebo, gari bari thebo, majon obo, ei somosto itto so hudumo manjo songo macche bondhu mano pura dora nei. Tottun judi thai di oi, tui majon judi ole, dhoni manu ari judi ole, thele tottun judi majon judi ole, oi sekkene sutro bo tor mitro obo. Judi tottun judi no thele, gorib judi bhikhari ole, mitro bo tor sutro obo. Senotte ikkunu hi gora puribo? Ette tenga poije hingiri ejon, sen hame jana puribo. Ei Buddho ei hi hoide Mongsodebot, bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkito. Mane bahu saccanca sippanca, ei olode ei pithibit olode onek ei silpe bidde age, sini olode sikke mane sini panga pudu ona, sini sigena, mane ui samo ekkan iye agede Bangaladi, bidda bile omullo dhon. Tui jigune ekkan bidde janot, bile gari sale janot, furniture janot, bile computer ei somosto janot, senne tui to jibonan tui sen poribar tui pale je paribe goi. Ette bidda omullo dhon, senne ekkan tor dhon, senne tui heje paribe de. Ette jemon ei lega pora sigileyo ikkunu dega jai de. O lega pora sigile saguri baguri no pai, ei lega no sigime, sen noi. Tui lega sik, jara nahi lega pora sikkon, mane BA pass gotton, tara hono jemon building-o ham no gotton noi, tara iye bhikkhe magi no hadon. Tara jen se lega pora sigile olode, lega olode manjor ekkan iye, hette senno jinis ekkan iye oi jai, hette lega pora very important, hitte iye lega pora no thele olode, ikko lega pora olode business gotte lega pora lage, bekkani olode lega pora dorkar. Senotte lega poran jot dorkar age, mane sen iye gorana. Ette tenga hingiri hamai, tenga boje, tengabo hingiri ebo, tengabore hame jana puribo. Senotte ami je ikkunu tengabore je hono hono manje je tengabore loran tenga pebatte. Hintu tui judi jigune ekkan ham janocche oi, tore tengabo toge toge ebode. Ette aro hotte tenga hamana boro hoda noi. Ajol olode tengabore olode bangi janana boro hoda. Ette tui 50 tenga hamine judi tui 100 tenga hacche oi, to jinghanibo to balen nei. Aje kalem khaile je mara exercise side golle no obo. Ette economic o puribo, niyomi o puribo. Ba judi luxury judi ala judi hocche oi, to sara jinghanibo ei olode ene sene, ette olode niyomi o puribo. Mane tui je tenga poijebo hotto bitto guri je hamat, se tenga poijegun tui mane magana magana bekar gurinei bojong hamottun iye mane no pelede. Jen mane iye poribarot nei, iye mane sen, iye mane poribarot o indi mok pore no habinei, iye gorot no lagenei, bekar gurinei, iye ei dhoronor bojong somajje song purinei, hara helenei, bana bekar gurinei tui pelor, hotto bitto guri hame se tenga poijegun. Gome dale gurinei gom hamot iye lagana, te aro olode suk besuk thai, te somaj age, nomaj age, tenga poije no thele, te jemon ikkunu judi bor judi biyodap pole osuk bisuk ole, tor bile lakkene 5 lakh tenga, iye, tottun nei, somaje tuli dile hoi lakh tenga tuli dibak, te nijottun no thele olode ikku morana ikkunu, te sodor olode ikkunu tenga oye aro, te jittur pare, iye, economic guri solana, bojong hamani no gurinei gom hamani gorana. Ede jok, bej lamba suguro no hone, te ecche tumi jekkani tumi kusol kormo sompadon gorila, ektal punyo joma gorila, te tomare ektal sadhubad songho torobottun. Tumi je tomar jenekkan tomar dream elo, je tomar ekkan uddeccho, je tumi ekkan iye goccho, samo ada ekkan je tomar uddessan je goccho, te tumi je osuk bisuk onei tumi otto poriskar somot hodokkani je iye goccho, ta tumi sittun mane rehai penei, mukti penei, ecche tumi se ekkan tumi ecche iye puripunno iye gorila, ette bhikkhu songhore dagi dagi, ette tumi aro tumi je kun poribarot tumi je ago, ei posaba, nege moge, itto sodom, attiyo sojon bekkune tumi aro ittun tumi ei sugo sante sugo mole dirgayu gurinei lamba guri baji paccho, ei mon kamona ashirbad gurinei aro pittimi bek porambola sugi odok. Te tomar ei mono ajani punno, ei mon kamona ashirbad gurinei, te aro mui sejendi mui aro Trilok Srestho Mohakaruni Bhogoban Buddhore juju bondona gurinei, aro Sroddheyo Bhantere, porom pujjo Guru Bhantere, ei di at jur gurinei, madalunge juju bondona gurinei, oi uposthit pujoniyo bhikkhu songhoreyo, ei bondona gurinei guri, aro ecche tumi, ecche jekkun tumi ei goro poribarot aro itto sodom attiyo sojon jekkun tumi ecche ei programot tumi millogi, ette tomare bekkunore mor moitri punyo ashirbad gurinei jonme jonme mui jekkani mui danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo, jekkani mui ei kusoromo sompadon gocchong, ei punyo rasi tomare ei bilei dinei di, ette tomar jibonot suk santi mongol bali dijok, suk santi tumi ei gunge jebaccho. Ette ei morgana ashirbad gurinei bek ei porambola sugi odok, nirogi dirgayu gurinei bajibattok. Ta tomaro ei danor punyo phole tomar ei ainoti jok kirti ok, ei morgana ashirbad gurinei hissu tomar obab ojok no ok. Sabbe satta sukhita hontu honi oi mor din ekkan ei Buddho hito upodes ibe do tumur dilo. Sadhu, sadhu, sadhu.